Yang kau ketahui selama ini, untuk bersuci itu, yang dikatakan bersuci itu, ya, yang kau ketahui ini sekarang, yang dikatakan bersuci itu menurut paham kau sekarang ini, paham awam, berwudu. Dengan kau berwudu, ya, dengan kau membasuh tangan, membasuh mulut, membasuh hidung, membasuh muka, membasuh telinga, membasuh kepala, dan diakhiri dengan membasuh kaki, kau mengatakan bahwasanya kau sudah suci. Nah, disinilah kajian bab kesucian ini membuka, mengupas sampai ke dalam apa makna daripada berwudu itu. Kajian bab kesucian ini bukan kaum awam, bukan untuk kalangan awam, bukan. Nanti kau salah paham, nanti kau komen yang tak elok, sebab ini bukan untuk paham bukan untuk paham awam. Ini bukan kajian awam. Kenapa Al-Quran sudah melarang kau? Kau buat juga? Hah? Sudah dilarang, sudah diberhentikan. Jangan kau makan darah walaupun sebesar zakat. Jangan kau makan yang haram walaupun sebesar zakat. Perhatikan apa yang kau makan. Lihat apa yang kau makan. Kaji apa yang kau makan. Ingat apa yang kau makan. Tak kau buat juga. Islam tak kau tu. Ayat menyuruh kau perhatikan makanan kau, kaji makanan kau, ingat makanan kau apabila kau mengaku manusia. Kalau kau tak memperhatikan makanan kau, setan kau. Jadi ya, sesungguhnya semasa kau menyaksikan channel daripada Nur Mutiara Ma'rifatullah itu, ya, memanglah tajuk daripada nama daripada kajian itu Nur Mutiara Ma'rifatullah.
Kenapa dibuat dinamakan Nur Mutiara Ma'rifatullah? Supaya mudah dikenal, supaya diketahui orang. Nah, yang sebenarnya kajian ini adalah kajian kesucian, ilmu kesucian atau bab kesucian. Tidaklah sama kau melihat video-video yang lain, ya. Tidaklah sama kau menyaksikan video-video yang lain yang efeknya itu sampai ke badan kamu. Kan banyak video-video di YouTube itu. Tapi mengapa semasa kau menyaksikan video atau channel Nur Mutiara Ma'rifatullah terjadi efek yang begitu besar pada diri kamu? Ya. Jadi analisa saya sebagaimana kajian bab kesucian ini, ya, ketika kamu sholat, ketika kamu berzikir, terasa getaran yang cukup kuat sehingga dari ujung kakimu sampai ke dada kamu merasakan getaran yang cukup kuat sehingga terjadi miskomunikasi antara diri zahir kamu dan diri batin kamu. Nah, di situ analisa saya bahwasanya yang kotor itu tidak akan pernah mau berdekatan kepada yang bersih. Tidak bisa. Kenapa saya katakan yang kotor itu tidak mau bercampur kepada yang bersih? Sesungguhnya diri batin kamu itu bersih. Sesungguhnya diri batin kamu itu bersih. Nah, ketika diri jasmani kamu atau diri zahir kamu itu melakukan satu ibadah ataupun penyembahan yang kau lakukan itu, ketika itulah terjadi gesekan diri zahir dan diri batin kamu sehingga efeknya itu terjadi getaran di hati kamu. Itu yang kamu rasakan. Nah, mulailah kamu dari mulai sekarang, mulakanlah dari sekarang ini, ya. Bersihkanlah diri zahir kamu itu agar sejalan dengan diri batin kamu itu. Jadi kebersihan diri zahir mesti bersama-sama diri batin. Maksudnya kau ketahui, kau pahami bahwasanya sebenarnya diri batin kamu itu bersih dan suci, ya. Ketahuilah bahwasanya diri batin kamu sudah pun bersih dan suci. Sebagaimana kamu dilahirkan, semasa kamu dilahirkan, diri batin kamu itu sudah suci dan bersih. Dikarenakan kau tidak menjaganya, ya, tidak memelihara daripada diri batin kamu yang suci itu dengan kekotoran-kekotoran perbuatan kamu, ya, hati kamu, pikiran kamu, perkataan kamu, penglihatan dan pendengaran kamu, hayalan kamu itu, sehingga diri zahir kamu itu kotor. Paham ini maksudnya? Semasa kau dilahirkan, semasa kau zahir ke dunia ini, kau dalam keadaan suci dan bersih, bersih dan suci. Semasa dilahirkan, ya, kau dalam keadaan suci dan bersih. Dikarenakan setelah kau kotori diri zahirmu ini, ya, dengan pemakanan yang kotor, dengan perbuatan yang kotor, dengan ucapan yang kotor, penglihatan yang kotor, pendengaran yang kotor, hati yang kotor, pikiran yang kotor, sehingga terjadilah gesekan dengan diri batin. Maka efek daripada gesekan yang kotor itu dengan yang bersih di dalam diri kamu, maka terjadi getaran yang dahsyat sehingga demam panas kamu dibuat.
Begitu rasanya. Demam sih enggak. Apa? Kaki dingin. Itu demam dingin, demam itu ada dingin, ada panas. Nah, jadi Bahar dikasih tahu ya, kalau kau mau sembuh daripada sakit yang kau tidak ketahui itu ya, sehingga kau tak dapat tidur kan, goncangan jiwa yang kuat. Ada tak terasa kau ini? Kuat sekali goncangannya. Jadi mulakanlah membuang kekotoran itu, membersihkan yang kotor itu pada diri kamu. Bagaimana cara membersihkan diri yang kotor itu? Masukkan yang bersih, maka yang kotor itu pada diri kamu itu akan keluar sendiri. Jadi membersihkan yang kotor itu bukan dengan yang kotor. Mau membersihkan diri itu dengan perbuatan yang bersih. Maksud diri kamu itu kotor, maksud pandangan kamu kotor itu, pandangan kamu itu cenderung memandang yang maksiat. Maksud pandangan yang maksiat itu ya, kau memandang yang bukan hak engkau untuk yang kau lihat. Yang dikatakan pendengaran yang kotor itu, yang dimaksud pendengaran yang kotor itu, kau mendengarkan yang maksiat, kau mendengarkan yang batil. Yang dikatakan hati kamu kotor itu, hati kamu itu berbuat keji, suudzon, sangka buruk, dengki. Begitu juga pikiran yang kotor, memikirkan pikiran yang maksiat. Begitu juga perkataan-perkataan yang maksiat. Begitu juga langkah, perbuatan. Itu yang dimaksud kotor jasad kamu. Jadi apabila salah satu di dalam diri kamu ini ya, salah satu di dalam diri kamu ini kotor atau maksiat, maka terjadi goncangan yang sangat besar. Apalagi kau bawa dalam sembahyang. Nah, perbuatan sembahyang ini adalah perbuatan yang bersih, perbuatan yang suci. Sembahyang ini perbuatan yang bersih, perbuatan yang suci. Jadi perbuatan sembahyang ini yang dilakukan oleh jasad atau zahir atau solat zahir. Solat fardu ini solat zahir, pelaksanaan zahir, perbuatan zahir. Nah, ketahuilah bahwasanya perbuatan solat ini, mendirikan solat ini adalah perbuatan yang bersih, perbuatan yang suci. Maka hendaklah kau membersihkan, mensucikan diri zahir kamu. Apabila kau tidak membersihkan, tidak mensucikan diri zahir kamu, maka perbuatan zahir kamu ini, maka perbuatan solat zahir kamu ini tidak akan tenang. Kau tak akan merasa tenang. Ketahuilah bahwasanya perbuatan solat ya, mendirikan solat ini adalah perbuatan yang bersih, yang suci, karena menyembah yang maha suci. Nah, ketahuilah solat zahir ini ya, solat zahir, tahu solat zahir? Solat yang dikerjakan oleh diri zahir. Nah, kalau paham awam, paham syariat dengan cara membasuh, dengan cara berwudu, dipaham syariat, apabila mau mendirikan solat, apabila mau mengerjakan solat, maka terlebih dahulu berwudu. Dalam ilmu kesucian, dalam bab kesucian ya, sebelum berwudu itu haruslah terlebih dahulu mensucikan diri zahir, diri jasmani atau diri jasad. Di sini perbedaannya. Yang kau ketahui selama ini, untuk bersuci itu, yang dikatakan bersuci itu, ya, yang kau ketahui ini sekarang, yang dikatakan bersuci itu menurut paham kau sekarang ini, paham awam, berwudu. Dengan kau berwudu, ya, dengan kau membasuh tangan, membasuh mulut, membasuh hidung, membasuh muka, membasuh telinga, membasuh kepala, dan diakhiri dengan membasuh kaki, kau mengatakan bahwasanya kau sudah suci.
Nah, disinilah kajian bab kesucian ini membuka, mengupas sampai ke dalam apa makna daripada berwudu itu. Di dalam bab kesucian dikaji lagi sampai halus dapat makna hakiki daripada berwudu itu. Di dalam bab kesucian, ya, di dalam bab kesucian maksud membasuh tangan itu, apabila kau membasuh tangan itu, maka lepaskanlah semua perbuatan yang maksiat. Maksud membasuh mulut kamu itu, ya, maksud daripada mensucikan mulut kamu itu, kamu membasuh mulut itu, jangan kau berkata-kata yang maksiat. Itu kau membasuh mulutmu. Buang semua kekotoran-kekotoran, perkataan-perkataan yang maksiat. Itu kau membasuh mulut kamu. Membasuh mata, ya, membasuh muka. Di muka kamu ini ada mata, ada hidung, ada mulut. Kalau kau basuh saja dengan air yang kau tidak paham makna hakiki daripada membasuh ini, berwudu ini, maksud kau basuh mata kau ini, kalau kau masih memandang yang maksiat, kau tidak pernah suci daripada apa yang kau perbuat itu. Jadi wudu kamu itu sia-sia. Seseorang yang sudah membasuh mukanya, maka dia tidak lagi memandang yang maksiat. Dia tidak lagi berkata-kata yang maksiat. Dia tidak lagi mendengarkan yang maksiat. Dia tidak lagi berpikir yang maksiat. Dia tidak lagi menghayal yang maksiat. Ini yang dikatakan membasuh muka. Jadi apabila kau sudah tidak memandang yang maksiat, tidak mendengar yang maksiat, tidak berkata-kata yang maksiat, maka ini kau sudah membasuh muka. Maka disertai dengan syariat, basuh dengan air 3 kali. Kalau kau membasuh mukamu tapi masih memandang yang maksiat, masih mendengar yang maksiat, masih berkata-kata yang maksiat, masih berbuat keji dan mungkar, masih memikirkan yang maksiat, masih memikirkan keji dan mungkar, masih menghayal keji dan mungkar, ini kau tidak pernah berwudu. Mukamu, matamu, telingamu, pikiranmu, hayalanmu, perkataanmu ini tidak pernah suci, sia-sia. Apa artinya kau basuh mukamu? Kau katakan kau membasuh muka, tapi kau membasuh kulit muka. Kau membasuh mulutmu, yang kau basuh kulit mulutmu. Kau membasuh matamu, air tidak pernah masuk ke matamu. Kau membasuh telingamu, tapi yang kau basuh daun telingamu. Telingamu tidak pernah kau basuh. Maksud membasuh telinga ini, jangan kau dengar, buang semua yang maksiat, tolak semua pendengaran maksiat kamu. Ini yang dikatakan membasuh telinga. Membasuh kepala, bila letak saja, bila tersentuh air di kepala kamu itu, maksudnya buang semua yang memikirkan yang maksiat, hayalan maksiat. Itu yang dikatakan membasuh kepala. Apabila kau katakan membasuh kepala, ternyata yang kau basuh itu kulit kepalamu, di sini kau sudah menipu, bohong. Kau katakan kau membasuh kepala, mencuci kepala, yang kau basuh itu kulit kepalamu, tapi isi kepalamu itu tidak pernah kau cuci. Isi kepalamu itu, otak kamu itu tidak pernah kau basuh. Ini perbuatan sia-sia. Kamu katakan kamu membasuh kepala, yang kamu basuh itu kulit kepalamu saja. Yang kena air itu hanya kulit mukamu saja. Ini kalau di kajian bab kesucian menipu, batal wuduk kamu itu. Inilah perlunya belajar mengkaji daripada bab kesucian. Tidak akan pernah suci kepalamu itu, tidak akan pernah suci otakmu, akalmu itu, ya, kalau masih maksiat. Jadi tidak ada gunanya sia-sia basuh kepalamu itu kalau otak kamu itu masih memikirkan yang maksiat, masih keji dan mungkar.
masih menghayal yang maksiat. Itu kan pembohongan, penipuan. Apalah artinya kau membasuh kepala tapi otakmu itu masih maksiat. Begitu juga hati kamu, dada kamu itu. Kalau hati kamu masih maksiat, masih keji dan mungkar, masih suka sangka buruk sama orang, masih dengki, itu hati kamu tidak akan bisa sholat. Hati kamu tidak mau dibawa sholat, dia akan goyang selamanya. Pikiran kamu itu tidak akan pernah tenang selamanya. Nah, kaki kamu pun begitu juga. Kau basuh kakimu, yang sebenarnya yang kau basuh itu, yang kau cuci itu hanya kulit kakimu saja. Kakimu itu tidak pernah kau basuh. Kalau di pandangan hakikat kau menipu. Kau menipu dirimu sendiri. Jelas-jelas yang kau basuh, yang kau cuci itu kulitnya saja, tapi kakimu itu masih berjalan ke tempat yang maksiat. Membasuh tanganmu masih maksiat. Nah, bagaimana bab kesucian bisa mengupas daripada bab berwudu ini? Bagaimana cara yang kaedah ataupun ilmu yang bisa membasuh, yang bisa membasuh dari ujung rambut sampai ujung kaki, sehingga suci zahir kamu, suci kunu jasad kamu ini, jasad kamu ini, batang tubuh kamu ini, sehingga suci dia, luar dan dalam. itu bagaimana kaedahnya? Jangan hanya basuh kiri, basuh kanan, basuh muka, basuh telinga, basuh mata, basuh kepala, basuh tangan, basuh kaki. Itu kan yang kau buat selama ini, itu kan. Tapi yang di dalam itu tidak pernah kau basuh. Basuh kepala, otakmu itu macam mana nak dibasuh? Macam mana membersihkan otak kamu itu? Mau dikasih air, mau dikasih sabun? Membasuh telinga, yang kau basuh itu kulit telinga kamu, daun telinganya, luarnya saja yang kau basuh itu. Tapi yang di dalam telingamu itu tidak pernah kau cuci, tidak pernah kau basuh. Basuh mulut, tapi kau masih buat yang maksiat kan? Banyak orang yang sudah berwudu tapi masih berkata-kata yang maksiat. Banyak orang yang sudah berwudu tapi masih memandang yang maksiat. Banyak orang yang sudah berwudu masih berjalan memegang di tempat maksiat, masih berbuat maksiat. Kenapa? Karena wudunya bohong, wudunya menipu. Berapa banyak yang membasuh kepala tapi kepalanya itu, otaknya itu, pikirannya masih maksiat. Di mana salahnya itu? 1000 tahun pun kalau cuma kau sentuh dengan air, mukamu kau cuci, kau basuh dengan air, itu tidak akan pernah bersih mukamu, tidak akan pernah bersih matamu. Semasa kau basuh mukamu, matamu kau tutup. Kau tutup tidak matamu waktu kau berwudu itu? Di mana kau katakan kau membasuh matamu? Kau masukkan air ke telingamu itu? Tidak kan? Membasuh telinga itu bagaimana? Cuma luarnya saja kan yang kau cuci sampai ke dalam. Membasuh kepala sampai ke otakmu itu? Tidak kan? Yang kau buat itu bohong belaka, menipu saja, sia-sia belaka. Jadi wujud daripada wuduk kamu itu sia-sia. Nah, di dalam bab kesucian, bagaimana wuduk sebenar-benar wuduk sehingga matamu itu tidak lagi memandang yang maksiat. Apabila kau sudah berwuduk, membasuh mukamu, matamu tidak lagi mau memandang yang maksiat, mulutmu tidak lagi berkata yang maksiat, pikiranmu, hayalanmu sudah tidak lagi maksiat, sudah tidak lagi keji dan mungkar. Bagaimana caranya? Bagaimana kaedahnya? Hati kamu tidak lagi keji dan mungkar, tidak lagi maksiat. Bagaimana caranya? Maka di dalam bab kesucian, di dalam surat Abasa ayat 24, di dalam surat Abasa ayat 24, maka hendaklah manusia itu memperhatikan makanannya. Di dalam surat Abasa ayat 24, maka manusia itu hendaklah itu mesti, harus
memperhatikan makanannya. Jadi apabila manusia itu tidak memperhatikan makanannya, maka dia bukan manusia. Itulah yang membuat kau ini tidak pernah sah, tidak pernah tenang, tidak pernah khusyuk di mana kamu melaksanakan, mendirikan sembahyang atau sholat kamu itu. Karena di dalam tubuh kamu itu ada darah. Jasad dan tubuh kamu itu terdiri dari daging dan darah. Batang tubuh kamu itu dibuat ya dari daging dan darah. Darah dan daging kamu itu dibuat daripada makanan apa yang kamu makan itu. Sudah barang tentu apabila kau memakan makanan yang kotor-kotor, busuk, bangkai, darah, maka yang kau makan itu akan menjadi darah dan daging. Jadi kalau darah dan daging kamu itu dibentuk daripada makanan yang kotor, maka darah dan daging kamu kotor. Paham ini? Sampai kapanpun, berapa tahun pun, kalau darah yang di dalam itu kotor, kalau daging kamu itu kotor, kau basuh, kau cuci dengan air apapun, dengan air yang turun dari langit pun, air hakikat yang kau sebut-sebut, yang kau teori-teorikan pun, itu tidak akan pernah bersih. Karena sumbernya, awalnya itu sudah kotor. Yang kau usap-usap itu, yang kau basuh-basuh itu luarnya, kulitnya yang kau basuh itu. Tapi setiap hari kau makan yang kotor, setiap hari kau makan yang haram, setiap hari kau makan yang halal dan yang haram, setiap hari kau makan makanan yang halal yang bercampur dengan yang haram. Yang kau makan itu ada halalnya, ada haramnya. Kau makan yang subhat, maka akan menjadi darah daging yang haram juga. Karena kau buat, kau bentuk daripada barang yang haram, yang kotor. Jadilah dia darah daging yang kotor. Ketika darahmu mengalir ke otakmu itu kotor. Kau basuh dengan air, dia tidak akan mau bersih. Kau bacakan dengan kalimah Allah, kau bacakan, kau zikirkan dengan apapun, itu tidak akan pernah bersih. Karena apa yang kau sebut-sebutkan itu tidak bisa membasuh. Apa yang kau bunyi-bunyikan itu tidak bisa membersihkan. Karena sumbernya, darah yang di dalam tubuh kamu itu kotor. Daging kamu itu dibentuk daripada yang kotor. Darah dan daging kamu itu ya, dicipta, dibentuk, dibuat bahannya itu dari bahan yang kotor. Maka jadilah tubuh jasad kamu ini tubuh jasad yang kotor, yang busuk. Kau bentuk jasadmu ini, kau buat jasadmu ini dari barang yang kotor, yang busuk, yang bau, sehingga 1000 tahun pun kau bersuci dengan air tidak akan pernah suci, tidak akan pernah bersih. Bagaimana kau membersihkan dagingmu? Yang kau cuci itu kulit dagingmu, yang kau cuci itu kulit kepalamu, yang kau basuh itu kulit telingamu, yang kau basuh itu kulit tanganmu, yang kau basuh ini kulit kakimu. Kau tidak pernah basuh kakimu. Itulah makanya ada satu ilmu, ada satu kaidah, ada satu bab namanya bab kesucian. Sebelum bab mengenal diri, sebelum bab mengenal jasad, diri zahir dan diri batin. Yang kau ketahui selama ini adalah bab syariat, bab hakikat saja. Banyak yang mengetahui bab syariat, tarekat, hakikat, makrifat saja. Tapi di atas itu, setelah itu ada namanya kajian bab kalam, musyahadah, ghaib, 7 tingkatan ilmu, 7 lapisan darah kamu, 7 lapisan daging kamu, 7 lapis langit, 7 lapis bumi, 7 surga, 7 neraka, 7 tingkatan ilmu, 7 tingkatan nafsu, 7 tingkatan kasar,
7 tingkatan kesucian, 7 lapis ruh kamu itu. Ruh kamu itu dilapisi oleh 7 bagian. Di dalam diri anak Adam ada 7 mahligai. 1 mahligai tapi 7 tingkatannya. Jadi syariat itu 7 tingkatnya, 7 peringkatnya. Tarekat itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Hakikat itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Makrifat itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Kalam itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Musyahadah itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Ghaib itu 7 tingkatannya, 7 peringkatnya. Yang kau ketahui ini syariat yang paling bawah. Syariat yang tingkatan paling bawah. Tingkatan 1. Adapun yang kau kenali ilmu makrifat, kaidah makrifat, makrifat yang paling bawah, makrifat tingkatan 1. Kau belum mengetahui makrifat tingkatan 7. Itu makanya video Bang Hadi, syarahan Bang Hadi ini, ya, dikatakan orang makrifat. Oh, ini kajian makrifat. Kenapa dibuka di YouTube? Bercanggah, gaduh orang. Dia tidak tahu. Mana lebih tahu kau yang melihat, kau yang mendengar daripada aku yang buat video ini? Mana lebih mengetahui yang buat video atau yang melihat video? Mengapa pula yang melihat boleh menilai orang yang membuat video? Bagaimana orang yang menonton, melihat, menyaksikan video lebih tahu dia daripada orang yang membuat videonya? Aku mengatakan ini ilmu syariat, kaidah syariat. Kau yang mengatakan ini bab makrifat. Tidak ada satupun video saya, video yang kajian makrifat, tidak ada. Mengapa kau yang mengatakan ini video makrifat, kajian makrifat? Aku mengatakan ini video kajian syariat. Karena kau tak pernah dengar, kau katakan ini makrifat. Menurut kau, perasaan kau dah tinggi kali kajian ini. Rahasia, rahasia. Apanya yang rahasia? Kau pula yang mengatakan ini video rahasia sehingga tak boleh diletakkan di YouTube. Aku yang buatnya, kau pula yang menentukannya. Boleh aku yang buat, kau yang mengatakannya, kau yang menilainya. Boleh. Bagaimana contoh? Coba buat satu contoh. Aku tengah buat air kopi. Aku buat air kopi. Kau bilang ini teh. Siapa yang lebih tahu? Yang membuat atau yang melihat? Yang melihat tidak tahu. Mana tahu yang melihat? Lebih tahu yang membuat daripada yang melihat. Belajar dulu. Belajar lagi. Yang membuat itu lebih tahu daripada yang menyaksikan, daripada yang melihat. Jadi kalau aku yang membuat kajiannya, kalau aku yang membuat videonya, aku yang lebih tahu ini kedudukannya di mana. Itu makanya ma'rifatullah ini, ilmu ma'rifatullah ini, kajian ma'rifatullah ini 7 tingkatannya. Kalau tingkatan yang ke-7 itu ma'rifat syirusir, ma'rifat syir itu tak boleh dibuka. Sebagaimana Rasulullah tidak pernah mengajarkan ma'rifat syir, ma'rifatullah syir. Tidak boleh. Ada ma'rifat syariat, ada ma'rifat tarekat, ada ma'rifat hakikat, ada ma'rifatnya ma'rifat, ada ma'rifat kalam, ada ma'rifat musyahadah, ada ma'rifat gaib. Kau tidak pernah tahu itu. Yang kau tahu itu ma'rifat aja kepala otak kau itu. Nanti kalau aku bilang kau bodoh, kau marah. Yang kau tahu itu makrifat syariat. Itu anak-anak pun tahu. Awaluddin ma'rifatullah. Itu yang kau tahu. Kau belajar dengan guru, yang guru kau itu belum makrifat. Tidak boleh seorang guru mengajarkan ilmu makrifat, kaidah makrifat, yang guru itu sendiri belum makrifat-Allah. Batal. Tak boleh kau mengajarkan, tunjuk ajar ilmu ma'rifatullah kalau kau sendiri belum ma'rifatullah. Tak boleh. Nanti kau bilang pula, bilang orang bodoh. Kenapa membodoh-bodohkan orang? Aku bukan membodohkan kau. Bukan kau yang kubodoh-bodohkan.
Kalau murid aku yang kubodohkan, aku bertanggung jawab sama muridku. Boleh dibagi pandai, ya. Kau bukan murid aku, ya. Jadi kalau bukan kau yang dikatakan bodoh, mengapa pula kau yang marah? Kalau kau yang kukatakan bodoh, ya, boleh kau marah, disebut nama kau. Ini bukan nyebut kau marah, bukan memarahi kau, kau pula yang tersinggung, kau pula yang marah. Maknanya betul-betul bodoh lah kau. Kita berbicara dengan ahli kita, ya, guru kajian kita, ya. Kalau kau masih kulihat bodoh, kalau kau masih kusaksikan bodoh, kupanggil bodoh, marah kau. Memang bodoh kau. Nah, bagaimana supaya kau ini pandai? Bagaimana supaya kau ini cerdas? Bagaimana supaya kau ini paham? Tentu aku yang bertanggung jawab. Aku tidak akan kasih kau keluar, aku tidak akan melepaskan kau sebelum kau pandai, sebelum kau paham. Jadi dikatakan bodoh itu, ya, dikatakan bodoh itu supaya kau boleh pandai, supaya kau tahu kau itu bodoh. Kau tidak akan tahu kau bodoh, ya, kalau kau tak dikasih tahu kau bodoh. Kalau kau tak bodoh, tak mungkin kau mau belajar. Kalau kau sudah pandai, mau kau jumpa sama aku. Karena bodohlah kau, makanya kau mau belajar. Jadi perkataan bodoh itu bukan perkataan marah. Aku kan bodoh juga dulu. Aku ini dulu tidak bodoh. Aku pun kena bodoh-bodoh juga dulu sama guru aku. Karena itulah motivasi yang diberikan guru, supaya kita ini boleh pandai, supaya kita ini boleh sadar. Dan guru mengatakan bodoh itu bukan kepada jasad kamu, bukan kepada diri kamu, tapi yang melindungi, ya, yang menutupi batin kamu itu, yang bersarang di dada kamu itu, supaya dia pergi. Setan iblis yang bersarang di dada kamu itu, yang di otak kamu itu yang kumarahi. Tidak boleh membodoh-bodohi manusia. Mana ada manusia membodoh-bodohi manusia? Manusia ini kan sama semua derajatnya. Yang bersarang di dadamu itu, yang menutupi di dadamu itu, yang bersarang di otak kamu itu, supaya pergi, supaya keluar. Itu supaya bodoh kau itu pergi, supaya bodoh kau itu jangan lagi di jasad kamu itu, jangan lagi di otak kamu itu. Karena bodoh itu makhluk, pandai itu makhluk, ilmu itu makhluk. Nah, bagaimana bodoh kamu itu, bahlul kamu itu jangan lagi bersarang di jasad kamu itu. Makanlah yang bersih, makanlah yang halal, baik lagi berkah, halalan thayyiban mubarakah. Masukkanlah ke perut kamu, masukkanlah ke jasad kamu makanan yang bersih, jangan makanan yang kotor. Apa makanan yang kotor itu? Yang berdarah, bangkai, mati terpukul, mati tercekik. Kami haramkan darah kepada kamu, bangkai, daging babi, binatang yang disembelih tidak dengan menyebut nama Allah. Adapun daging itu halal, dagingnya yang halal, darahnya itu haram. Lembu itu halal, tai lembu itu haram, darah lembu itu haram, tulang lembu itu haram, daging ayam itu halal, darah ayam itu haram, tai ayam, najis ayam itu, kotoran ayam itu, tulang ayam itu haram. Ini kalau di bab awam tidak dikaji, tidak dipikirkan. Kalau di bab ayam, di bab awam, bunyi ayam bunyi halal, sama tulang-tulangnya sama tai-tainya dimakannya pun halal juga itu. Darahnya digiling semua sama tulang-tulangnya semua dibuat jadi rencah, dibuat jadi bumbu, halal juga. Bagaimana otakmu itu memikirkan tulang ayam, tai ayam, darah ayam, digiling semua kau bilang haram, halal juga? Ketahuilah, makanan halalan thayyiban mubarakah, sesungguhnya makanlah makan yang baik, makan yang halal, baik lagi berkah. Bagaimana otakmu mau bersih, dibasuh bagaimanapun kepalamu tidak akan bersih, tidak akan suci. Karena setiap hari kau makan bangkai, setiap hari kau makan darah. Yang kau tak sadar makan darah, kau makan daging yang berdarah, darah itu kotor, najis mukhaladah, najis berat.
Kau katakan kau makan daging, tapi kau tak sadar kau makan darah. Kenapa aku katakan kau tak sadar kau makan darah? Di dalam daging itu ada darah. Darah dan daging itu satu esa, tak boleh dipisahkan. Apabila kau makan daging, maka kau makan darah. Apabila kau makan yang halal, kau termakan yang haram. Merusak otakmu, merusak pikiranmu, merusak hatimu, mengotori pandanganmu, mengotori perbuatanmu, mengotori perkataanmu. Sampai darah yang kotor ke hatimu, hatimu kotor, cenderung berbuat maksiat. Sampai darah yang kotor itu ke otakmu, otakmu cenderung berbuat maksiat. Sampai darah yang kotor itu ke matamu, ke telingamu, maka pandanganmu, matamu itu cenderung berbuat yang maksiat, keji dan mungkar. Sehingga tidak ada kecerdasan di hati kamu itu. Nafsu kamu itu pun goyang, buas. Hanya hewan yang makan, hanya hewan apabila dia makan, dia matikan dulu makanannya. Binatang itu kalau mau makan, dibunuhnya dulu makanannya. Itu pekerjaan hewan. Apabila kau seperti itu juga, maka sama derajatnya kau dengan hewan. Hanya hewan yang makan hewan. Manusia tidak makan hewan, manusia tidak makan binatang, kecuali kaum awam. Ketahuilah kaum itu ada 3 golongan: kaum awam, kaum hawas, kaum hawasul hawas. Begitu juga tingkatan nafsu. Ada tingkatan nafsu amarah, nafsu hewan, nafsu binatang, nafsu lawamah, nafsu hewan, nafsu setan, nafsu jin, nafsu malhamah, nafsu iblis. Jadi kalau ketiga tingkatan nafsu amarah, lawamah, malhamah, ini neraka tempatnya. Jadi apabila nafsu ini ada sama kau, pastilah kau masuk ke neraka. Nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu malhamah ini tidak pernah menjangkau surga. Adapun nafsu yang dipanggil Allah, adapun nafsu yang tenang, nafsu tingkatan mardiyah, jiwa yang tenang, nafsu yang tenang. Ini jiwa nafsu yang dipanggil oleh Allah. Ini jiwa yang tenang, ini nafsu yang tenang, yang akan dipanggil Allah masuk ke dalam surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila radiyatan mardiyatan mardiyah, fadkhuli jannati wadkhuli fi ibadihi. Ini nafsu yang dipanggil Allah. Jadi berpulang kepada kamu, tergantung kamu, berpulang kepada kamu, pemikiran kamu, pengetahuan kamu mau yang mana. Apabila manusia nafsunya nafsu amarah, maka nafsu hewan. Kau bukan manusia sebenar-benar manusia. Kau manusia setengah hewan. Kau manusia setengah binatang. Rupamu rupa manusia, bentukmu bentuk manusia, sebenarnya kau hewan yang nyata. Sebenarnya kau binatang yang berkesingkan manusia. Kau hewan yang berbentuk manusia. Karena cara makanmu cara makan hewan, hidupmu cara hewan, berkawin kamu cara hewan, beristri kamu cara binatang, mati pun kamu nanti bagaikan hewan, ditanam kau besok kalau mati. Orang yang bab kesucian, orang yang bab mempelajari bab kesucian, matinya tidak ditanam. Kau tidak akan percaya ini, karena kau tidak pernah menyaksikan orang kembali kepada Tuhannya. Kau tak pernah melihat manusia, sebenar-benar manusia, kembali kepada empunya manusia. Kau tak pernah melihat diri kembali kepada empunya diri. Kau tak pernah menyaksikan nafsu kembali kepada empunya nafsu. Kau tak pernah menyaksikan amanah kembali kepada empunya amanah. Apa buktinya? Inna lillahi ilaihi raji'un. Itu bukti kau datang daripada Allah. Pasti kau kembali kepada Allah. Jasad kau tu daripada Allah, ruh kau daripada Allah, nyawa kau daripada Allah, nafsu kau daripada Allah, jiwa kau daripada Allah, hidupmu daripada Allah, mati pun kau daripada Allah. Maka kembali jasad, ruh, kedua-duanya kembali kepada Allah. 4 perkara mati: lebur jasad, hancur jasad, binasa jasad, ruh tak kembali ke Tuhan. Lebur jasad, hancur jasad, binasa jasad,
ruh kembali kepada empunya ruh. Utuh jasadnya, bagus jasadnya, ruh kembali ke Tuhannya. Perkara yang keempat, ruh jasad kedua-duanya bersama-sama kembali ke Tuhannya. Bagaikan burung terbang dengan sangkarnya, bagaikan keris kembali dengan sarungnya. Sebagaimana kau dilahirkan, jasad dengan ruh lahir bersama-sama. Esok pun kembali, ruh jasad kembali bersama-sama. Bagaimana kau awal, begitu kau akhir. Bagaimana kau dimula, begitu kau diakhiri. Sesungguhnya berawal, tidak berakhir. Tidak berawal, tidak berakhir. Satu esa tunggal, dua sama serupa, tiga yang tak ada bedanya. Ini kalau dapat sama kau, kau kembali ke Tuhan kau, kau kembali kepada empunya diri kau. Mana yang satu tunggal esa itu? Ahad. Mana yang dua sama serupa? Kembali bersama-sama. Mana yang tiga di diri kamu yang tak ada bedanya? Mana? Orang banyak sebut-sebut saja. Apanya yang satu? Apanya yang dua sama serupa? Apanya tiga tak berbeda? Apanya? Hanya teori saja. Tidak mau saya buka di sini. Mau dibuka di YouTube itu? Hah? Mau dibuka di YouTube? Enak kali kau ya. Kau kan murid YouTube, kau carilah di Google sana. Bukan tak banyak tuh yang ngomong-ngomong, ya. Teori satu ahad, esa tunggal, dua sama serupa, tiga yang tak ada bedanya. Mana itu barangnya? Itu Syekh Yusuf yang dapat itu sama Imam Lapeo. Kalau kau bukan muridnya, tak akan dapat kau itu. Orangnya sudah lahir. Jadi, ya, marilah, ya, mulakanlah. Apabila kau mau suci, ya, sebagaimana kau ketahui, kau yakin bahwasanya Tuhanmu itu Maha Suci. Kau yakin bahwasanya Tuhanmu itu Maha Suci. Sesungguhnya Allah Maha Suci, suka kepada sesiapa yang sentiasa mensucikan diri. Apabila kau mau disuka Tuhanmu, mau disayang Tuhanmu, maka hendaklah kau sentiasa mensucikan diri zahir dan diri batin. Maka yang Maha Suci itulah yang mensucikan dirimu. Maka yang Maha Suci itulah yang membawa kau kembali kepada Tuhanmu. Maka yang Maha Suci itulah yang mengenalkan diri yang Maha Suci itu kepada dirimu. Tidak akan boleh kau mengenal yang Maha Suci kalau bukan yang Maha Suci itu yang mengenalkan diri yang Maha Suci itu kepada dirimu yang sudah suci. Apabila dirimu tidak suci, maka yang Maha Suci tidak akan memperkenalkan dirinya kepada dirimu yang kotor itu, yang busuk itu. Tak pernah kau mengenal yang Maha Suci itu. Tidak ada siapapun yang boleh mengenali diri Tuhannya apabila diri Tuhannya itu tidak memperkenalkan dirinya kepada diri yang akan mengenal dirinya. Kau tak akan mampu mengenali diri Tuhanmu kalau bukan diri Tuhanmu yang memperkenalkan dirinya kepada dirimu, sehingga kau mengenal, sehingga kau boleh mengenal diri Tuhanmu. Diri Tuhanmu tidak boleh kau capai dengan ilmu, tidak boleh kau capai dengan khayalan, tidak boleh kau capai dengan pikiran, tidak boleh kau capai dengan rasa, tidak boleh kau tempuh dengan ibadah, tidak boleh kau tempuh dengan amal baikmu, tidak boleh kau dapat daripada amal jariahmu, tidak boleh kau kenal dengan apapun yang ada padamu, tidak boleh kau tempuh dengan guru dari langit ke-19 pun. Tidak ada. Guru tidak boleh mengenal Tuhannya kalau bukan Tuhannya yang mengenalkan kepada guru. La tatarabu zaratin biiznillah. Tidak satu pun boleh bergerak, tidak boleh satu pun yang boleh, tidak ada satu pun yang boleh bergerak, tidak ada satu pun yang boleh nyata, tidak boleh ada satu pun yang wujud,
Tidak boleh ada satu pun yang tajalli kecuali dengan izin Allah semata-mata. Tidak ada sesuatu yang terjadi di dalam dunia ini, di langit dan di bumi dan di antaranya, kalau bukan dengan izin Allah. Tiada satu jiwa pun melainkan ada yang menjaganya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.